seniń, ay bala? Azamat. Azamat, neshege shıqtıń? 11-ge. Uh. Qızıń bar ma? He? Hesh ta? Yoq. He. He, erteń 8-martta qızlarǵa podarka beriwden qashıp atırsań ǵoy, ya, sen, ya, Azamat? Yoq. Ne ayta berse bilemen ǵoy seni. Sen qashıp atsań sen. Qoysa? Ne deyseń? Qoysa deydi. Mına balanı qosayın ba? Jorań ba? Jorań ba? Qaraqalpaq Nureke. Joram. Mennen bir jas úlken. Neshe, sen óziń neshege shıqtıń? Oh, qosıldı ǵoy. 13-ke shıqtım men. Uh, úlken, seniń de точно qız bar ǵoy, ya? Qızıń bar. Ya, atıń kim edi seniń? Samuray? Mende me? Fazıl ǵoy. Fazılbek? Fazıl. Qayaqta turasań? Fazılbek. Qanlıkólde turadı. Sovetskiyada turaman. Qanlıkólde? Oo, молодец, молодец. Qızıń bar ma? Qanlıkóldiń Sovetskiy. Fazıl? Yaǵo. Ayta berse ótirigi. Eken, между нами ǵoy. Siz neshege shıqtıńız? Men ba? Sizlerden úlkenmen ǵoy men. 15-ke shıqtım men. Qara shapan. Al. Atıńız kim o? Meniń atım. Men atımdı aytsam qorqıp keteseń ǵoy sen. Chili meniń atım, Chili. Ya. Azamat, Fazıl. Atıńız kim? Ayta ǵoy. Chili, Chili. Серьёзно, pasport kórseteyin ba ne? A, metrikam kórseteyin ba ne? Metrikam. Chili deydi. Metrikada deydi. Metrikada jazıp qoyayın. Qayerde? I made the top three just now. Nókiste. Awa. Fazıl. Awesome. I made the top three just now. Qızdıń atın aytpadıń ǵoy, ya? Awesome. Qızdıń atın aytshı endi. It is show time. Qızım joq. Ayta, aldamasa, men aldamasam, men bilemen. Bar, bar, bar. Azamatta da bar, Fazılda bar. O, sende de bar, Ájik, sende de bar. Sóyleme, Ájik, sende de bar. Atıń ne? Ya, otırsa. Atların aytıńshı endi. Mende joq. Ayta ber. Ayta bershi. Jasırmay qalasań. Eki qız. Mına jerge túseyik. Qayerge? Mına jerge túseyik. Házir de eki qız bar. Yaq, mınaǵan túse bereyik. Ne? Atıń ma? Onıń atın qızı ma? Aytsa. Fazıl aytsa. Ájiktiń qızınıń atı Tursınbay. Tursıngúl shıǵar ǵoy. Qoyshı. Tursınbay dey ber. Fazıldiki Gúlqumar atı, Gúlqumar. Gúlqumar? Oy, oy, Fazıl. Oy, oy, bildik. Ayta beredi, meniń klasımda oqımaydı mına bir bala. Meniń klasımda oqımaydı. Ay, Fazıl. Babnikpen deyshi, Fazıl. Fazıl eken. Másele atıldı. Ájik, ótirikten. E, sen ótirigime berip atırsań ǵoy, maǵan ótirik aytıp atır. Yaqshı, yaqshı. Men aytıńshı, aytpaysız ba ne sonda maǵan? Aytıńshı ózińiz. Ne zat aytayın? Mende qız bar bolsa aytaman ǵoy. I got supplies. Просто men qızım bolmaǵan, erteń 8-mart jaqınlasıp kiyatır, sodan keyin qız kerek emes maǵan. 8-mart ótkennen keyin qız tabaman. Durıs emes pe? Ya, Fazıl. Durıs, durıs. Sen situaciyaǵa ayta berińshi. Endi neshe qızıń bar, Fazıl? Qız kóp qusaydı seniń, seniń sóziń baylıǵıń yaman chetkiy ekenseń, balam. Kóp qızlar menen sóylesedi deydi ǵoy seni. Yaǵo. Ya nege? Yaǵo, yaǵo, yaǵo dep qasha bereseń. Azamat aytıp berse at qızdıń atın. Gúlqumar. Ha? Gúlqumar ǵoy, Gúlqumar. Gúlqumar? Gúlqumar. Ayta beredi ǵoy. Nege? Yaǵo. Aytpaydı adamlar. Bilgennen keyin aytadı. Durıs emes pe, Azamat? Bilgennen ayt. Ne bir balaǵa isenbeń. Aldaqshı deysiz. Solay ma? Meyli. Men saǵan iseneyin be? Onda aytshı, ózi saǵan isenetin bolsam. Maǵan isenbey-aq qoy, men hám aldaqshıman. Solay ma? Gúlqumar. Aw. Aw deshish. Nok, nok. Marked a location. Awesome. Krısa bar. Nok nerde? E, adam, eki adam, abayla, garaj jaqqa. Chili. Chili. Atımız solay ayta bermeysiz ǵoy. Awa, Chili. Ne bolsa da kónemen, kóne beremen, men, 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 men. Meni atıp atır. I'm recalling a teammate. Ya, nok bola bermeń, ya, asıqpay oynańlar. Thanks. Действительно, nok bola bermeń. Meniń qasımda adam bar. Watch out! Aldına túseyin ba? Qoyıp tur, baraman. Qoyıp berińizshi. Qoyıp tur. Neshew, neshew bar? Watch out! Ekew ma, úshew ma, bilmeymen. Házir men baraman da, artına atıp túsiremen da. Joq. Help! Kóterip júre almaysız. Ya, birew kóterip júre. Please recall me. Úsh jaqtan attı ǵoy. Uyalmaǵırlar. Leon kóterip qayt ta, Leon, Leon kóterip qayt. Úlgereseń, artqa bar, keyin kóterip qayt, úlgereseń arqayın. Zona jemeydi. Kóterip qayt, sha men qarashap kóterip jemeydi. Atı kim ol? Sen jorań ba? Joq. Kimniń jorası? Awa. Atıń kim ol? Fazıldıń. Fazıldıń jorası ma? Neshe shıqtı olar? 13te. 13te, oy, úlken jigit ǵoy. Jorası. Qalaysań, Qarjaw, aman júrseń be? Qarjawbay. Jaqsı. Ózińiz qalaysız? Aman, aman, aman. Ne qılıp atırsań? Kórip tursań ǵoy dese? Úyde. Úydeseń be? Boladı, boladı. Qarjaw? Ne? Bir zat sorayın ba sennen? Ne zat? Bir zat, bir zat, bir zat. Ne zat endi? Soraydı házir, qıyamet zat soraydı, biz erteń. Ájek ekewimizden hám sorap. Qarjaw, sen qızıń bar ǵoy, ya? Joq, joq. Qalay, qalay ol? Ya? Qalay deymen? Qalay sende joq? Qoysa, aldamasań meni. Bar ǵoy sen. Qarjaw, jora bolamız ba? Bolmaymız ba? Bolayıq, bolayıq. Ay, onda sekret bolmaw kerek ǵoy joralardıń arasında, durıs emes pe? Awa. Mına Fazıldıń devushkası bar ya, bileseń ǵoy. Awa. Qay. I made the top three just now. Qoysa, jańa sekret bolmaydı dep ayttıq ǵoy. Bar shıǵar, Fazılda. Bar ǵoy, ya. Ol bar shıǵar, men bilmeymen. Sóylespeysiz be ne? I got the triple elimination medal. Yoq, biz onday zat sóylespeymiz. Erteń 8-martqa ne berip, podarka berejaqsız qızlarǵa, muǵallimge? Mamaǵa. Ay, oyaǵın aytıwǵa bolmaydı endi. E, nege? Men de erteń men hám Quday qálese mektepte berejaqpan da. Kimlerge? Muǵallimlerge, qızlarǵa, úygenlerge de berejaqpan. Qay jerge túsemiz, jigitler, sonı belgilep jiberiń, eń aqırı ma, yaqshı. Sen ne bergen jaqsı Qanday qızlarǵa? Jaqsı kóretin ba? Ну, endi bar ǵoy endi, awa. Házir klassımızda Klassıńa ne podarka istey jaqsı? Hámmesine birdey qılıp qoy. O, klassta Damir degen bala bar. Sol korobka soǵıp qoydı. Kishkentay, kishkentay. Yaq, ótkende 14-yanvarda qanday podarka aldıńız klasstıń qızlarınan? Podarka ma? 14-yanvar dem alıs bolıp qaldı ǵoy. Yaq, dem alıs bolǵanın bilemen ǵoy. Endi ertesine bermey me, yamasa bir kún aldın bermey me? Bermeydi. Yaq, bergen joq. Bergen joq pa? Onda ne dep beremiz olarǵa 8-martta? Podarka almaǵan bolsa. Endi qızlardıń piyjesi ǵoy. Túseyik, ol jerge túseyik. Túseyik ol jerge. Júr, adam kóbeyip ketti ǵoy. Mına jaqqa túsemiz. E, ne summa jıynap atır, sonı aytıń da, men balalarǵa aytıp keteyin, klasstaǵı balalarǵa. Bizler sizlerkine kelmeydi-aw. Sizler bizlerkine, ya. Endi oqıw oqıysız ba? Anday bolsa, ananday boladı. Yaq, endi, ya, jıynap baslamadıq pa endi, oylasıp 20 mıńnan jıynaysız-aw. 20 mıńnan? Balalar menen oynasa, tek bizler tek eki adam, eki bala bolıp oylasıp qoyıppız da. Adam basına 20, neshe bala bar? Eki bala bolıp. Вообще neshe bala bar? Basqa. Yaq, ózlerimizge emes. Ha. Sizlerdiki sonday bolatın shıǵar demeymen. Bizlerdiki bunday bolatın bolsa demeymen. Bizlerdiń klassta 10 qız bar da, yaq. 10 ba, 11 ba, qız bar. Ey, men óltireyinshi, men óltireyinshi. Men óltir, men óltir, men óltir. Toq, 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 avtomat men alayın. Maǵan da beriń de, kútte. Mende hesh zat joq. Zat bereyin, minik bereyin ba? Ne bar? Нормальный avtomat. Mende de простой. Fazıl, Qarjaw, eń jaqsı kórgen sabaqlarıńız qanday sizlerdiń? Al. Eń jaqsı kórgen sabaqlar qanday? Meniń eń jaqsı kórgen sabaǵım matematika. Matematika. Matematika, dentárbiya, angliyskiy, súwret. Почти bárin jaqsı kóresiz. Maǵan dentárbiya, matematika, English. Почти bári emes te. Russkiy языk onsha-munsha jaqpaydı. Tariyx hám onsha-munsha jaqpaydı, biraq bárine oqıp tayarlanıp baraman. Eń kerek sabaq russkiy языk ǵoy, angliyskiy язık penen bilesizler ma, jeke? Bilemiz ǵoy. Russkiy язıkti hám bilemen ǵoy. Odan hám tayarlanıp baraman, biraq bılayınsha jaqpaydı da. Qayaqqa baramız, jeke? Júriń, bir jaqqa Odan barıp. Qızıǵıp. Artıqsha tayarlanıw degen. Fazıl, sen angliyskiy язık dediń be? Tek sabaq kórse. Awa. Ya? Angliyskiy язık dediń be? A, sora bere jaqsı, ya. Russkiy язık degen joqpan. Yaq, angliyskiy, angliyskiy. Awa, angliyskiy jaq. Onda men saǵan soraw beremen ǵoy házir. Ayttım. Yaǵaw, anaqqa bere beriń. E, nege? I'm from Qanlıkól. I'm from Karakalpakistan. Oy! Jigitlerge bazar joq, jigitlerge bazar joq. Azamat ne sóyletpeysiz? Azamat ne sóylemey qaldı? Ókpelep atır ma? Yaǵaw. Yaǵaw. O da aytqısı kelmeydi de. Jaqsı kóretin qızın aytqısı kelmeydi de. Sen de aytpay atsań ǵoy maǵan. Sen de aytpay atsań ǵoy maǵan, jaqsı kóretin qızıńdı. Men be? Men de me? Sende bar ǵoy, bilemen. Mende onday qız joq. Bar, bar, bar. Aldamash meni. Oy, burın sóylesetin edim, házir sóylespeymen. Ne ushın sóylespey qaldıńız? Bir sebepler bolıp qaldı. Qanday? Kimler qarsılıq qıldı siziń mahabbatıńızǵa? Aytshı endi. Bileyik. Men de просто men qız benen sóylesip bilmeymen da, sol ǵoy. Bas. Mashın kiyatır. Men, dım qorqpa. Basta sóylesip júrmedik. Aha. Odan keyin qoyıp kettik. Qoyısıp kettik. Keyin qaytadan doslasıp alıp, qaytadan sóylestik. Qayttan qoyıp ketti. Qayttan doslasıp, qayttan qoyıp ketti. Ne ushın endi, sebep bolıw kerek te. Adam. Brat boladı sebepshi. Ne sebepshi boldı? Ortańızǵa ne zat tústi? Ne qılatsıń? Qarı seni. Basqa jigit. Ortamızǵa. Eme, besew aydap keletin edim ǵoy, ortamızda besew turatın edi ǵoy. E, qoyıp. Vay, romantika dese. Mına saǵan. Men вообще sizden kútá úlkenmen ǵoy, jasım 15 jastaman ǵoy, biraq sonda da qızlar menen sóylesip kórmedim de, onday sóylesip bilmeymen de, даже ishine. Albırap qalamın, albırap, ayaǵım. Mashın qalay, mashın? Suwdı túsip qaladı. Mashın qalay? Qáne mashın? Qáne? Oybay. Bunda men aydap jetpey. Qalay ol seni qız soǵıs taslap ketip júr, ey? Mássaǵan, mássaǵan. Mında. Artta mashın bar, a? Artta mashın tap ber. A, qazılǵanman ba? Mashın keldi. 15 jasta ba? Million. Júrip ketti. E, men mineyinshi, mende skin bar-aw. Sende skin bar ma, ne, qanday? Meniki senikinen zor. Qanshaǵa aldıń skin sóytip? Мощный skin, ne? Ne, aytıwǵa bolmaydı da. Aytsam, hámmesin alıp taslaysań da sen. Yaq, men qalay alaman? 3000 serebro. Aytpasa. Meniki besplatno ǵoy, короче, ne? Besplatno túsedi ǵoy mende, ne? Ma, aq kókirek jigit. Maǵan sumka beriń de, sumka, sumka joq mende, jigit. Sumka berińshi. Má, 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 má. Ya, sumka, ya, awısıq sumka bolsa deymen da. E, спасибо. Boldı, jetedi. O, mında, mında. Aldım, aldım. I got supplies. Sol qızdıń atı kim edi, sol qızdıń atı? Ay, endi oyaǵı qáydem al. Ya, qaw. Sóylesip júrgen qızdıń atın bilmeyseń ba ne? Umıtıp qaldıń ba? Bilemen ǵo. Ne ayttı, aytsań? Bas háribin aytayıqshı, bas háribin. Bas háribin. Bas háribin aytsam bolmay qaladı. Yaǵ, G-dan kelmeydi. G-dan. O, G, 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 o, dos qız ǵo. O, dos qızıń bar ma? Oy, sen babın ekenseń, ay, sen balanı. Qayaqtıń quwmıs? Ne? Kóp qızlar tanıydı ekenseń, ay. Men ómirimde bir qız benen tanısqanım kórmedim dep atırman ǵoy, bir qız benen даже. Mássaǵan. O, klasstıń qızları. Ótirip qoy. Klasstıń qızları menen sóylese almayman, biraq endi podarka beremen, sóylese almayman da men. Podarka berip ketemen úndemey. O, biziń klassta Tolikke uqsaydı ekenseń sen. Tolik, ya? Ekinshi Tolikpen ǵoy onda men. Meniń atım Tolik. Tolik, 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 Tolik sonday ma ne? Maǵan usaǵan tormoz ba ne? Klassta Tolik degen bala bar da. Tormoz ba? Balalar menen qatnasadı, qızlar menen ulıwma qatnasa almaydı. Ne ushın? Qayda? Soramadım, tormozda ma, tormoz emesseń be sonday? Bizler ǵo. Ya? Tormoz ba ne maǵan usaǵan dep atpan ǵoy. Solay uqsaydı. Tormozǵa da uqsap ketedi. Biraq bul matematikadan jaqsı bilip kiyatır. Sonday men burın ulıwma bilmeytin edi. Hesh zattan bilmeytin edi. Sonday men seni tormoz dedim da, joram. Yaqshı, tormoz-aq bola qoyayın sizler ushın, yaqshı. Adam kelgen. Qayerge? Esiklerdiń bári ashıq. Bıtısın shıǵaramız házir. Jege. Al, qarańshı, mına jerde bári esik ashıq. Boldı, boldı. Úsh qosıw eki qılıp jiberemen. Úsh qosıw eki qılıp jibereseń ba? E, neshinshi klassań? Neshinshi klassań? 11-klass. Qayaqta turasań? Nókiste turaman. E, saǵan ne SCAR-L bergen? Maǵan UZI berdi ǵoy. Ke, almasayıq pa? Ya, Karash apa, men atıp ket. Men mına jaqqa minip kettim ǵoy men. Ana, ana jaqta mashın bar, mına jaqta mashın bar. Marked a location. Úyińizge keliń sonda. Talaspań. У меня есть оружие. Mende тоже есть оружие. У меня есть оружие. Eń jaman kórgen sabaǵıńdı aytsa, qanday sabaq? Men ba? Eń jaman kórgen sabaǵım. Oq altta bar ǵoy. Buǵan hesh itibar Qash, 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 qash. Qash, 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 qash. Buǵan hesh itibar bermeydi da, hesh kimge. Jaqpaydı sol. Sabaǵım sabaq bolmaydı sodan. Házir botsıń ǵoy de. Aw, óziń emes pe mashinadan túsip qalǵan, min degen joq pa men saǵan? Min, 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 min. Min degen. Mine almayman, berman jaqınla. Min demedim, demediń de. Atıp atır ǵoy, qoshı, adiyamay aytqan ǵoy. AVM ǵoy, pir jiberdi. Qoy, urıspayıq. Botsıń ǵoy. Adam shıǵarayın ba turǵan? Ya, urısa, urısa beriń, kúsh jetpeydi ǵoy. Adam shıǵarayın ba basın? I need a weapon. Házir shıǵıp ketpeń, házir. I need a weapon. Yaqshı ma? E, maǵan járdem berip jiberiń. Maǵan járdem berip. I need a weapon. Yaqshı, házir baramız házir. Bul jaqta adam bar da. Waqıt az qaldı, mashın menen. Tezirek mashın menen ketiń da. Mashın, sol mashın tawıp alayıq házir, toqta. Mashın joq ǵoy bizlerde házir. Ura! Óldim. Ayttım ǵoy, 2 minut waqıt berdi, ne asıqtıra bereseń meni? Yaq, óship qaldı mınaw. Jete almadıńız. Jete almadıńız. 2 minut waqıt berip edim ǵoy. Aljastırdı bizlerdi. Supersiz ǵoy, tez juwırasız ǵoy, kádimgidey gárrenip turmın ǵoy. Flash pa ǵoy, flash. Flash. Járdem beriwge járdem beriw kerek, negizi jaqsılıqqa jamanlıq qaytardıńız, biraq házir. Qoya qoysa, óytip juwır, kórdim ǵoy men, kórdiń ǵoy, juwırdım ǵoy, juwırdım ǵoy men bılay, kádimgidey qushaǵımdı ashıp. Men hám juwırdım ǵoy, adam bolsa da. Qashıp juwırdım. Ya, endi uzaqqa tústim ǵoy, 300 metr, 400 metr uzaqqa tústim. Dım uzaqqa. Mına qattı kewlime tiydiń-ay sen de. Há? Qızıńnıń atın aytpadım. Oy, ajaǵıma uqsap men. Soray bereseń, ezip qoyıp. Aqırı aytpadıń, ey, qımadıń, anaw, mınaw. He, а чё endi? Точно ajaǵam ózi ózi. Ekewimizdiń aramızda sır bolıp qaladı. Tórtewimizdiń aramızda, yaqshı. Bas háribin ayt, bas háribin. Bas háribin aytshı. Bas háribin сразу tawıp al, Fazıl aytsam. Yaq, Fazıl aytpay, bul endi sóylesiwdi qoydıń ǵoy, endi taza basqasın tawdıń ǵoy, bilemen ǵoy. Ayta bershi, nesi bar? Basqasın tawmadım, e? Ele jaqsı kóreseń be ele? Yaq, ele jaqsı kórmeymen. Bilip qoydı, bilip qoydı. Oylanıp qaldıń sen, oylanıp qaldıń. Qarjaq, oylanıp qaldıń. Oylanbadım. Oylanıp qaldıń. Sol soǵannan keyin basladım ǵoy PUBG'di. Sodan keyin basladım ǵoy. PUBG oynayma ne? Sodan keyin basladım ǵoy PUBG. Oynamaydı. Minecraft oynaydı. Minecraft. Sen de Minecraft oynamaysań onda, birgelikte ekewimiz birge. Júreyin endi Minecraft oynap. E? Múltfilm ǵoy. Múltfilm pa? Ne серьёзный oyın. Ne серьёзный oyın, ya? Серьёзный oyında tek PUBG oynaydı, ya? Серьёзный balalar, ya? Серьёзный balalar PUBG oynaydı. Ya Standoff oynaw kerek, ya PUBG oynaw kerek. Oy, bazar joq, ey. Чётко ayttıń. Durıs ayttıń. Biz ne серьёзный qızlar menen sóylespeymiz. Серьёзный qızlar menen sóylesemiz bizler. Durıs emes pe? Uybay. Так, durıs ǵoy. Magazinge aqsham jetpey tur ǵoy. Hámme zat arzan ǵoy. Men 5 som aqsham bar ǵoy. Sende aqsha bar ma? Aqsha bereyin. 5 som aqsha bar, má, bereyin. Men hám bereyin, ne? Alsa, ala qoysa. Alıp qoya ber. Maǵan kerek emes. Yaqshı. Ya, erteń qaytarasań, umıtpa, yaqshı ma? Ey, ana, Erteń? Nuna degendi óltirdim de. Erteń qaytarasań. Procent qosılmay ma? Ya, ya, 5%. Procent qosılmaydı, kerek emes. Procent. 5 dollar berdim be, 5 dollar qaytarıp bereseń maǵan. Okey.